Abwori Nyakake agambire ebi obu Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru wa Kana abaire nahendera orutahayayo rwe orw'ebiro bibiri omu ishaza rya Kyaka omuri Kyegegwa ahabugaine abeegi b'amashomero g'omuri Kyegegwa Town Council ahu eishomero rya Kyaka Senior eryayetsirwe eiziina ry'eishaza. Ku arigira aho yaaza aha mbuga nkuru za tauni kanso ya Kyegegwa kugaaniira n'abataka ahu ashabiire eminyeeto kwerinda akakooko ka siriimu. Muli batungwa abarukira abasaija, muteetiinirra kubazaaho Mukama, muteetiinirra kubazaaho ihanga lyanyu, muteetiinirra kubazaaho isaza lyanyu erya Kyaka, muteetiinirra kubazaaho isomero lyanyu erya Kyaka Senior Secondary School. Musomese abaana nukwo bemerezeeho bonka mumaiso. Esingato, mwetantale ebisimba n'engeso ezisobora kubanaga omu kabi k'okukwata oburwaire bwa siliimu nukwo mube bantu b'omugaso omu kasumi akarukwija. Tom Bright Amooti, owaakozireho nka minisita w'Obukama bwa Tooro ahabw'enshonga z'aheeru, asiimire Omukama Oyo ahabw'okutaayaayira eishaza rya Kyaka. Ekyarugire abasaija kyakukora kinu ekyokurambura amasaza kikuru muno na munono hali itwe ensinganto nainywe ensinganto abanyakulyoka kuhuliriza puroguramu enu kandi abakuhuliriza banywani baitu aba TV West. Rukira abasaija obwakurora ensinganto natwenkarejinga kandi nabahereza amaani kulinda ebyobuhangwa. Ekikuru muno nukwo kulinda ebyobuhangwa. Obutugamba ebyobuhangwa nitumanyisa kulinda emiti, kulinda ebisaaru, kulinda orutobazi, kulinda ebintu nkebi. Kandi naragira muno ensinganto kubyara emiti. Nagamba, Mubyare emiti, nukwo emiti egyo nyenkya ebafookere kyentahya hali inywe. Kandi nayongera natererra n'okwerinda oburwaire bw'omunywererro na muno muno omuli nsinganto. Obwahati, Omukama ariyo naataayaayira amashaza goona agarikukora Obukama bwa Tooro, obwo arikubararika kwija aha mpango y'omurundi gwa abiri n'ena eraajagurizibwe omu kikaari Karuziika aha biro 12 by'Okwamwenda 2019. Gashakwa Philp Murangira.